Yambu mwese abanywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika, bari irya nino ku mugabane w'abanyaburaya, mudukurikirana muherereye ku mugabane wa Aziya, bari ngaha ku mugabane wa Afurika, mu bihugu bigiye bitandukanye, muri ngaha muri Zambia, Kenya, Uganda, Afrique du Sud, Mozambique, muri ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, uburaruko mu Rwanda, ubuseruko muri Tanzania, uburengero muri Congo, muri ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, reka tuyatangurire mu gisata c'umutekano. Imbonerakure zaraye zikoze amarorerwa muri zone Kanyosha, komine ni Kanyosha, ni mu ntara ya Bujumbura, ngaho aho zahohotera umusaseridoti ngaho i Buhonga ahora atwara ishuri rya Sainte Marie Immaculée. Aho ngaho rero imbonerakure zo muri iyo zone zo muri Buhonga zikikuje ngaho ngo zikaba zitagira discipline, aho zagiye guhohotera no gukubagura uwo musaseridote atware ico kigo nyine, aho ngo yazihanije kenshi gashoboka kureka kuza ziraza guteza induru n'urusaku gukinira ku kibuga cubatswe muri ico kigo mu gihe abanyeshuri bari gusubira mu vyigwa citwa etide. Aho rero yaciye rija kubihaniza nanone, imbonerakure ziramwubahuka, zirahondagura, ziramukubagura, narirya biriko biravugwa ko rero iyo mbonerakure yubahutse gukora iryo bara yaciye ihagarikwa irapfungwa, ariko ngo abajeje intwaro muri zone Kanyosha ngo bariko baraca ibiti n'amabuye kugira ngo barabe ko boyipfunguza itahe, bakabona ko rero amakenga hari akomeye cane ari uko izo mbonerakure zaciye zibishigwamwo n'ubutegetsi bukomakomeye cane, kandi aribo bagiye no kumupfunguza no gupfunguza izo mbonerakure zubahuka gukora amabi ziyakorera abanyagihugu n'abubahwa muri rusangi. Tuvuye kuri iyo nkuru, reka tuje ku mukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye arabandanya kwidoga ko ibikorwa remezo canke ibikorwa vy'iterambere vyagiye vyubakwa, cane cane ibibuga vy'inkino biheruka kubakwa mu mashure no mu bigo vyaciye vyononekara kuri kino gihe ngo vyabaye umusaka, nk'uko Varisito Ndayishimiye avuga ko rero abajejwe gucungera ibikorwa vya leta n'ivy'igihugu muri rusangi, itunga rusangi, batavyitaho, ugasanga ibikorwa biriko birononekara kandi abajejwe intwaro bari ngaho barorera ata kintu na kimwe babikorako. Ivyo rero Varisito Ndayishimiye ariko aravuga asaba ko ivyo bintu vyose bosubira bakaraba ukungene bashobora gusubira gushira hamwe no gutunganya ibikorwa vya leta bikaba bimeze neza atana kimwe cononekara, kandi ivyononekaye bigasanurwa hakiri kare kugira ngo bitabandanya kuba vyononekara burundu. Ni ingorane ziri ngaha mu gihugu cacu Burundi nk'uko amakuru abandanya kugenda abivuga. Tuve ngaho, Prosperi Dodiko aravuga ko abanyagihugu babandanya kwidoga, na cane cane ko hari abanyagihugu batanze canke barishe amahera y'ifumbire, umwavu w'ikizungu, ariko ngo ubutegetsi n'ababijejwe ntibabitange, ntibabishikirize abo benegihugu, bakarima ibiterwa vyabo gushika vyimbuwe kandi bakimbura ata fumbire baronse.
hama none ngo harageze ko abo bategetsi batangura kwirukanka inyuma y'abo benegihugu ngo babahe amajwi babatore, kandi mu gihe baheza kubatora ataco babamarira. Ivyo babatuma gukora sivyo babakorera, babandanya bahemuka, babandanya bamenja nk'uko amakuru ariko aragenda abishikiriza. Ivyo rero vyose bikaba biteye ingorane zikomakomeye cane muri kino gihugu cacu c'Uburundi, naho hageze ngo umwenegihugu ashikirize akamubakiye, yereke intwaro, yereke indongozi ko basaba ayo majwi, kandi ko baja muri ivyo bibanza babishizwemwo n'abenegihugu. Abenegihugu aribo babatoye, aribo babaronsa ayo majwi kugira ngo baje kwicara muri ivyo bibanza baba barimwo. Rero bakaba basaba ko bategerezwa kuraba no gusubiza amaso inyuma mu gihe c'imyamamazo, bakabona ko mu gihe basaba ayo majwi abenegihugu bayabaha, kandi ko nabo rero bategerezwa gutunganiriza buri munyagihugu wese, kandi hisunzwe amategeko y'igihugu cacu c'Uburundi, atakonona amategeko, kurya igiturire nk'uko abategetsi babikora ngaha mu gihugu c'Uburundi. Imyiyamamazo irabandanya gukomera. Generali Gervas Ndirakobuca uyu yarakukurutse ku itegeko ry'umukuru w'igihugu, yahawe akaruhuko gahutiye ko atari yoshika ikiringo c'igihe co gukukuruka. Ndakugarika rero yakukuruwe mu gipolisi ashigwa mu basivile nk'ibisanzwe. Yaraye avuze amajambo akomeye cane, benshi bariko barafata ko Ndakugarika yavugiyemwo vyinshi, naho ngo nyine ariko umuhinga wiyumvira kure cane niwe azotahura ivyo Ndakugarika yashatse kuvuga. Yavuze ko ata muntu n'umwe ashobora kumubwira ivy'umugambwe CNDD-FDD ngo kuko ibiberamwo vyose arabizi, aho watanguriye, uko wagiye uriyubaka, naho ushitse ubu, nta na kimwe atazi. Ububisha, ubunyonyezi, ubugome, indyane zivugwa muri uyu mugambwe, vyose Ndakugarika arabizi. Bamwe bati ntago twari bwigere tukubona wambaye umwambaro, impuzu z'umugambwe CNDD-FDD, aho vyatunguye benshi, aho yari yitavye nyine imyiyamamazo yari muri uwo mwambaro. Nawe yavuze ko atari irya mbere awambaye, ngo kuko hari n'abawambaye yawambitse nawe awambaye nyine kugira ngo bambare umwambaro wa CNDD-FDD, ari Ndakugarika wawubiyambikiye. Ivyo birasigura ibintu vyinshi angaha mu butegetsi, muri politike y'igihugu. Bamwe bati Ndakugarika biraboneka ko ashobora kuba yaragambaniwe, kandi akaba azi n'ubundi bugambanyi bwagiye bukorwa muri uyu mugambwe. Avuga ko ata muntu n'umwe rero yomwigisha canke yomubwira ivyo mu mugambwe CNDD-FDD, kuko ngo vyose arabizi. Bamwe bakavuga ko rero mu kumukukurura ari uko ngo babona ko yagomba gutembagaza ubutegetsi bwa Evaristo Ndayishimiye. Uko kwikekwa ko ashobora gutembagaza ubutegetsi akaba arivyo vyatumye akukururwa mu gipolisi, kugira ngo atazohava anatanga itegeko, atazohava atanga ibwirizwa ku bari munsi yiwe, kugira ngo bamufashe gukora iyo kudeta iriko iramota ngaha mu gihugu c'Uburundi. Benshi babona ko naho ngo ayo matora abaye, ariko bishobora kuzomara umwanya nk'uwurume rumara, hagaca haba ikudeta izohindura ibintu vyose ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Twibutse ko iki gihugu cacu c'Uburundi ni kimwe mu bihugu vyo muri Afrika vyabayemo kudeta nyinshi kuva ubukoroni, abakoroni
dutanze intwaro ku benegihugu b'abarundi ngo dutangure twikukire twitware. Ivyo rero vyaragiye biboneka haba muri kahise kacu na n'ubu rero ngo birashobora kuba, kandi kudeta nawe Evariste Ndayishimiye nawe yaragiye azivuga ko zagiye zihushwa bazimuteguriye neza neza yagomba gutembagazwa, ariko bigahera gatoyi gusa. Nawe arikeka ko rero umwanya ku mwanya ashobora gutembagazwa, kandi akaba azomutembagaza ni bijya bihangange vyicarana nawe, bijya bagendana, bijya basangira, bijya bafitanye ivyiyumviro muri politike. Amakuru yacu rero tugiye kuba turayabangiriye ngaha. Niba ukoresha ururimi rw'icongereza fyonda subscribe, canke ukaba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze k'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe, kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka, nagahwane, ndabikebanuye, naho ubutaha.